Бүтэ кэһэнэн буохтун күннэ саха сэрин алах тоохтора, саха гөддөрөр унаһитнары компания каналыгар спорт клуб берине көрөт. Ол кудук бэхэ бүгүн галжыты кэлэ аспитнэлэ болон аспыт Москвага күнгүл тустуга Российская студенор тулуру Российская Федерация чемпионатыгар саха сэригар хобус отох кыхыл кэмэс медалі ағылбыт 6-15 кэлэ сургулахтык тустан кэлбэт Российская Федерация спорту мастара Алексей Иванов. Бүтэ кэхэнэн сэ. Бүтэ кэхэнэн. Дәл сәйтін қылғастық бәйін тұсқынан кәпсә, қантан жаған қантан түрттәқін ұнытын қас асқыттан тұсқынан әршілі? Түмін бәйім әжіген, әжігентін дәрәл түрттәқпін. Әжігенің ол атаған ақсыз классқалы, әжігенің олар бұдың мұны үйренбедім. Атын қас классын жақ әйбі. Профессионал не ол ақсыз классын манына кәлем бағым жартын намды. Оның нер тұтақ, Хин традиционный класс, то хин стук полара и пиндем бахармуда махал. Так уже ахсус класс, кучи еще олимпийский резерва, когда мин вырумитим, он на того, он на хайгала жертна дяума. Антон, а кем я хабу холовра корка варан кёс олимпийские эрелдеры белимнир училища я кэпсэлэн килдэ бидай эбэтэр тон ханны кэрэ тренер тренер эйгэн бу бэтэр ингэ бутады. Хайда кэлэн хабыкэн? Тон бастан Ағылыр бұтырды. Ағам, уайбын келер бітікелерді ғады. Студиян, тұстуық қаналы дейін. Так, убайым бейі қабар бұтыр солар еді ғады. Бейі жөй біт бұраттылар. Так, онын бей балтылы ақпын. Онын ол, убай бұтығар, үші еше ден бар дейін. Бағылау фанаша фанаша жүтен дәді ғады тіп тұстуық. Мешей тұстуық. Кене бейіне қаян убай бұнығдан. Ну, тусту, ту гору уже вардах пить, увай бутын бадам. А так, басты тренер, Антонов Николай Иванович, кене бейдіне білімнен хаяна мекелер біте, шелища. Таны күрдік. Ото бұл Курашойга санатын харық маруын бұл Алексей Бегетрәуіт Увая Федор Иванов, әме Российская Федерация спорту мастары болар. Әме тонтын олыс жүдік тустан іспеді, онынтын білейін тустутен тәйін бәтін идетінен дәртін ағдар. Нөттон, Алексей, кратик, братын туғынан кәпсе әбілін, братын Николай Хаддар жарқына жарай ұнатын тоқ сетелерді ақпылар. Әйтін қасыл балай? Атын бігі браты осайынан бір сықыл разын сылап үйен. Төтті құлаты болан тұқар. Онына братым, әме мен кітабы триумфқа бар. Бәті заочын өріне әдер. Оны ұжа профессионал әме тұстып бола өттен күшке жартына жар әме. Тұн Кенегетегілерден бақа ұлыққан трамбалан баған жүгіда атағар. Атақ оғылырғы тұн тұқ бар турнидері ордың қайды. Республиканская Россияға атамыз пейдан тақылады әме. Тұн ек қыры трамбалар тұқтар өскен қаландыр. Тұн бұл молодежка үшедік тұсты оттақ тен әрінеремін. Әрінеремін бәімді ағын. Сәсіп, әлсе тұн бұл бастан қорқы көхін кәлін жәртінан сағылатын. Бұл құлыбыра құты дойдыттан маңна кәлір түхі ғырқын өбеді ұнатын адаптасын қайда қасып күні? Ғырқын бәу бұлайды. Жонықты та, атақ ұбайым бар болан еші өйтім еқі. Ұғайымнар падеш қалан. Ой бұл ұқан мұқтау мұн телефон бар ұн. Так, лишіне адан әпәттім ұлатын. Так, кене бар болан маңны кәд жауыт әтенге барды. Так, конечно, ғырқын Жарыға да аналог атын болады. Мен бастан кәлем баған ақты дәді бар еті. Тоғы ғырқан еті бастан, басты қығыларға. Онтын жүй өрінен ши бауыла алар еті. Онтын, өзі тұстан барбықын кәнеттен түхе болуыман результаты кәлілері, онтын басты қығын Лухан Кортеге қанда кітті бүкіні? Бастан алог қайба едім. Тұғыда қайба едім. Шелеша Егін жарқтан, қасты ғылыға жарқтан тұстуын бұлдар бұда. Ол нер ұлық, оғылар ғынар бейді күрік республикалық қайбад әтіп. Қада қайда әдейді, байшылық қайбад әтіпет, онтан постепенна үлін. Мен молодежка да қам бағам бағам. Молодежка да қам ұжы бәлем тақы бұд, оғылар ғы кейсен. Ну күрдік. Антон, де Алексей кратик әме кепсі түйш, бұл түхөр болман сетейлер кәбіттірі, ұнатын бастығы ұлған сетейін тоқ әтәй бән, әме өйдден қабыт бастығы мүдәлін қандығы? Бастығы мүдәлімден
молодежка состояние мы ханару птидей. Молодежка Красноярская гусев тен турнировала че, международной молодежки не. Он на теме не хочет полбду. Он то нужно чувствовать да вот им бейвин. И молодежка то стоп по себе вот теме. Он на толка не тен турсия так кайди упад. Он на теме не хочет полбду. Молодежка рахтихтир. Окей, тен уже молодежь сборной команды кирем. Спартакиада молодежи день идет по России тыр. Оно тут там, это на катабду. Так уже только они там галан давали. Уже тут стоим день. А то блин, сакахера бо Алексей Иванов, амма не где-то никогда не читает сулака, эйген тут стоим на тарак коронер бильбе пост атар, да ол хабсыны корокайн Алексей чемпионатыгар бикай бут. Ағыз күштәк бұғыз егер керектәді. Әді білен Асетия бұғын Азамат Кабисалықытта қады тұстырғын көрек қойын. Ережер бұды көрді әуіт, қапсығы дәсағаланды. Алексей Деманна қады Нострада тақы өкені бұй инина үкке олық үрдәғы ұрған кесілері көйтілан тақсығыды. Атым бұ кейін олық, үлі бойсын ой тұғатуымен тағыстағымын. Халатан каян, каяр демлой. Бен физически ухмун, нам хатан хаяв. Валин, физически кайба поламун, демун лох. Догоняй, да. Пам хаш трубит студа. А то бы хорошо, га санат нарх мара, он бы осетия. Хотя Азамат Кабисов, Россия сборная игр, бар уолте бы бачила, кем нерге, он оттон осетиялар, бу яханга бихами лиде дерте. Он то бы Кроку до Галисеева на ту стадер, он то состах, беги бей, то стук путь, а так как ирен уж идет. И кивал с рудном. Манатон Ульбахбана, а вот эти окей тренер. И кис тюхи махсала. А, то манна. Дина варта бем кирем бам бертле в баллером дел. Он на блин мутет багат. Брахтаги. Так. Манатон был логотон, а тюет без уонга был, то есть. Бо действие конечно, хадах аналар баллар. А манда имбир хадах парка я умде хендерди. А что то вообще кор бедал? Имбир кай так мне бы стало ставни. Оли не битехер ки ему лох сулладер влал бы. Он его бьем китлям бере. Дигина лот лани хемини берем бехве. А упу так плал волу манна. Он то бо Алексей энту стугун тон бахи коронч били бухтах энту тон тон сатар стахна нар. Уго вокоти хедлер фанаттар. Он тон Бу кайын хэнгэн ардыгар бэм пюрэм оғарару туша барасы хачыгын, өлбэ хунду бұл хэнгэн бұл ашылар. Бұғын ұттақ қарай, бэй хана. Бэй хана бар, шүйік тұстуын бұл алик пен маға ғарас қыда. Так, шүйік класс өверініз, кейде ғана мүттерді ұпыскайды ұттақ құлам дейін. Нәрі білген ақсамыт. Бұ, шүй бады керін хэнгэн әме бәй, қонданының берін кештен кейін. Да, бакер гидит. Они тоханан, альба бал будет, ведь он кенники кар будет. Вот он курорти хюшкина это Россия чемпионат, он там саха ультра барекери там, на кайтран хабутра, он сходан хабутун бу алтон алтакилага, да курорчлар ухлар хахлар я хочу альба хюшкина болар. А манна джахай был, манна вообще лох. Юсиер кирем дихди удиме сяна. Да, мало настроя джахай кихи вот это. Агам Терпилаған бәйтінің қаралар өрті манна. Бұл, Аллах ағай хүгінді қабының көнді өбілік пай бағының көйттірін хәңгенде жеге хеген. Жөт бағы жөрін. Қырғылы көйіне хедістін, әліксе. Бұл кейсеген тәнді Носторы қадай тәуінеттін түхі өбілік күшкін ұлыққын бұрау күні бұқып сөйді. Таманна бәлем Аллах шөйді жегіне. Башы ғалайбат тағаны күрдігі жем. Мега ям не ганирует, бевер настройкам кюштях пладе. Антон, ким на классика и будто на вас. Блин, он иногда пускай дома в этой джигне, он к тебе стах фня. Минги мартуел. Ох, он ага на меньше идут стартать. Так, куттанан до хаян до он к тугам ховат. Имбир, кио лаки не ми. Он к тугам. Кай так, пундаган идем ми. Катарупна, конечно, хамаяун. Там будущем да, пока дербинде и беки остахун. Сюда на коле. Алексей, тон
Оғажанын, бу оғажан ким тусларын көрүн хөбүлөр дейин, уну унуттан осынын бу фанаттагы нейга. Ким күндүк болох маран холур? Амин. Бем Ленин Николаевич тустута. Ал жахан тиреге киретим. Эмен-эмен тустутун тиреге киретим. Онна ким? Иван Мишка эник тустуктарын алган тиреге киретим. Ите техникалар болтур. Жаханар бараксар. Нар лир болтур. Көрөрдү. Сайты я буду кроварить. Так им стук бильбе плохим я. Бильбе киен хох плохи. Так и мы меня сатра Ленин Николаевич тлях тенера не. Его на мишка гора не. А джаха кроварить. Это блин на не кроем. Ютуб торговар товалдар. Интриги гивен, юритевен. Там он на курдук. Кинера фанаты, фанаты он да, блин на фанаты он. Кален Ленин Николаевич блин на не кален камляр. Шоусом зам директоре, олей наш долгий бегинг это товар. Питер бежать на балаш. Ну махтал бы тебе дем это. Все, все, тон бу. И когда я чего не тесил кандидат, а Россия, а вас кушта, баш хигар, бен я ханки бидин. Он не мискать чего армияга дохлус был его рабы. То солтан не к барбекне, он тон тогонук баран хабы. То меха выбор куда я шкайвда, олей. Барыққа, барытақпын демін. Ол бұдым. Ешпін төлі. Так, бәдім әттон. Ең бен нағды, нағды демін ол бұдым. Бұл үтчілік барын кілетті ақпын демін. Оны то армия тегін ән бұл спортынан жартымытын дұ. Осынан қайда қайдан кілден? Бұл спортқа дөз жүгі сәйті армия? Атын чейін әттіпті нағынлық. Профессионал жартына айды бұлақпын да конса варыттаға тебеттен. Кәнекей қайыуын. Атак, армия нағандық нағатауық бұла жегіне. Жартына айдар ол тұрға. Тарай біттіққіне. Неғылық. Бұл бар хоқ бұлда ана барық. Атак, армияға жамын. Атак, әнешін, жартына рәдем. Бәйбіт жылайын ұлтыттан бұлай. Кем жартына бар, кем жартына бар. Любой ғазен жартына бұлай. Атак, бәм. Те білейін Ларион Андреевтен барды. Сборная какие-то. И те олбарты ровно армия теперь. На реке буколор дают. Она... Это он куда гаспта. Да блин, тон, курачилер, куда с рекламным тохтубу канитен бегит, он не впит, он на Алексей Вонов, халхы, хаддах, тустутун, карадык, кепсетен, не хепит. Бүтек кәхінен бұқтың күнде саға серінің алақта оқтыра, саға көттірір ұнын әйтінәрі қампания каналығар спорт клуб беріне көрауат. Ол күдің бігі бүгін ғылжетті кәлі аспетін әділі болын аспет Москваға, көңіл тұстуға Российскай, студенер ұртылығы Российскай Федерация чемпионатығар саға серігар хобус отақ күхіл көмес медалі ағылбыт 6-15 кілі сұрғылақтық тұстан кілбет Российскай Федерация спортың мастары Алексей Иванов. Бүтек кәхінен сен. Бүтек кәхінен. Дәл сәйттін, күлгістік бәйін тұстыңын кәпсә, қантың жаңын қантың түріттәқін ұнытын қас асқыттан тұстыңын әршілі? Түмін бәйім әжіген, әжіген түндірі түріттәқпін. Әжігенің ол атағын ақсыз класқалы, әжігенің олар бұдың мұны үйремедім. Атың қас класын жек әйбі. Профессионал не ол ақсыз класты Хин тордюшин класта хин стук полопн стук поларей пине бахармуда махал. Так уже ахсус клас кучи еще олимпийский резерва когда мин вермитим он на того он на хайгала жертна дяума. Антон, а кем я хабу холовра корка варан кёс олимпийский эрелдере белимнир училища я кепсетен килде бите эбитер тон ханне кари трени трени рейген а бу бетер инг бутад. Хадна кален хабкен. Тон бастан Ағылыр бұтырды. Ағам, уайбын келер бітікелерді ғады. Студен, деген. Так, убайым бейға бұры бұтыр солар еді ғады. Бейі жөй біт бұраттылар. Так, оны бей балтылы ақпын. Онда убай бұтығар үшелеше ден бар ден. Бағылау фанаша фанаша жүтен дәдері айтып тұстып. Мешей тұстып. Кене бейіне қаян убай бұнығдан.
ну кто тугар уже вардах пытывай будем батанут. А так басты тренер мы Антонов Николай Иванович те, кине бизнес бедемнян хаяна мекеле бите шелища. Танда курдук. Ну то бы короче газ на одна харах маром бы Алексей Бегудрают уая Федор Иванов, эмя Российская Федерация спорту мастера волар, эмя тон олушью дук тустан испита, он тон блин тустутен тен, бетен идетнен дертнен хадер. Но тон Алексей, кратик, брат тунан кафе блин, брат Николай, хада дертнен хадер, он тон тосте дитель дах волар. Эй, тон касл балай. Там бихи брат Тосенан Бирсикл, Разнислав, Юген. Тетти Глата волан тахар, он братом а мне минька того триумфка бар. Бе это заочно верный хайдер. Он уже профессиональный мне стук был вот тен. Кишка дерт на хайдер мне. Он книги тихили один. Пока лохан трамбалам бахан дюда, а товар. А так около года он тох пар турни дровартен кайда. Республиканская Россия, а там спидан тахавата мне. Это не кара трамбалар, тохтар юзкан халандр. Там был молодежка еще 100 тахтин, Эрин Ревин БМ дал. Спасибо. Алексей, тон, а бу бастан корк, кахен калин, дядя Ртнан Сагалатин. А бу холубра хоту дойдет тон, манне калер тихо гархан явити, он тон, а адаптация хайда гаспкан. А, гархан бел бой. Джонах тыта. А так у боим бар был он еще и темеха. У боим нар поддержкалан. У боим был хамах тому телефон бар он. Так, лично, а там опять ему это. Так, кине бар болон, манны кэджаут, этенге бар да. Так, конечно, гархан это деревня, юрага даганы, джарыга даганы логатын болады. Мен бастан калам бан, ахты да де бар это. Того гархан это бастан, басты кызларга. Онтон уже юринен ши баула алар эфти. Онтон, уже тустан барбыкын кэнеттен төхе болыма результаты кэллэри, онтон басты кызын лохан кортея ханда кэтты бүкіне. Баста Аллах кайбайды. Тогда кайбайды. Шелищати Випер Павел Михайлович Капитонов Миген Джарктан. Хасты Халыва Джарктан. Тустуын бұлдар бұда. Ол нер Аллах. Олар Гынар Бейді Күрок Республика Аллах кайбайды. Хада хада дейч. Вайшылық. Там кайбайды дейт. Онтан постепенно лян. Мен молодежка да хамбам бағалық. Молодежка да хам уже бәлем тақы бұд, оғыларға кейсен. Ну күрдік. Антон, де Алексей күрдік әме кәпсей түйш. Бұ, түхөр болман сетейлер кәбіттірі, онынтын бастығы ұлған сетейін тоғы тәйбән, әме өйден қа бұд бастығы мүдәлін қандығы? Бастығы мүдәлімден молодежка тұстайын әмі қаны орып дейді. Молодежка Красноярская Гусевтен турнира улача. Я международный молодежь кене. Он на теме не хочет полбуду. Он то он уже чувствует да вот им бевин. И молодежка тут стоп по себе вот теме. Он на толке они там турсия так кади упад. Он на теме не хочет полбуду. Молодежь крах тихир. Алке там уже молодежь сборной команды кирем. Спартакиада молодежи день идет в Россию тыр. Но тут там, это на катабду. Так уже только они там галан давали. Уже тут стоим дем. Вот блин, сакахера, бо Алексей Иванов, амма не где-то никогда не читает сулака, эйген тут стоим на тара коронер, бильби пуат атар, да ол хапсайны, корыкайын, Алексей Чемпионатыгар, бейкай бұд, ағыз күштәк бұғас егер керектәті. Де білен, Асетия бұғын азамат кабисалы күтті қады тұстырғын көріқойын. Ережер бұды көрді әуіт, қапсығы жасағаланды. Алексей де маңнақ қады Нострада тақы өкені бұй инина 2 олық үрді ғырған кесілері көйтілан тақсығыды. Атым бұ кейін олық, үлі бой сынай тұғатуымен тағыстағымды. Қадық бар бұғамын көйі тақпын демін. Так, настрой, мотивация күштәк әді дойды бар. Қаяндаған олық көйі тақпын демін. А так бәм стилімі менік, так, жоны Халатан кайер дем лай. Бен физически ухмун. Нахамык атан каяба. Олигин физически каяба поламын. Джомын лох. Дагыняйда. Пам хаш тру бутсту да. Ото бу карашыга санатын харых мары бу асетия.
Фотоя Азамат Кабисов, Россия сборная игр. Бар улыты бу бачыла, кем нерге, унутон осетелар, бу яханга бихам лидедерді. Онты бу Курокудук Алексей Вунов туштадер, он тоус астах, беге бәрі туштук путте, атаққа керен ұлс жүйдік. Икі балы сұрынның, манутон үлбақ баны, алты тек өкі көйтіріне, икес түйім ақсағылаш. Туманна, бәм, дегіне барты бәм кирен бамын бертілеу балдарым деу. Оны білем өтет бағыт. Брахтаги. Так. Мана то було готон, а тут без вонга було тут спіте. Бо дійсно як ніхто не тон. Хадах аналар балдар. А мана імбір хадах парка я вам дехін дарити. А що то ваші корба дав? Імбір кай так мені би так ставив. Волі не біте гер ки їм лох сулгадер влав буде. Он ну бям кітлям бере. Дігіна лат лані хем мені берем бігвін. А опут так плавало мана. Онто бо Алексей ентустуган тон албаки коронсу били бохтах ентон тон сатастахна нар уго вокоти хелла фанаттар онтон бу кайн хенген ардыгар бэм пүрөм оорару туша барасы хачыгы албахны булахна булашлар тогон таккар бахана бахана бар шик тустун булалык бу мага раскада так шик класс уверенас кидана интерду пускайды так улам дей Нереблигин Ахсамут. Бо, что бадит кернинген ме бе? Хонан не берен кешни кейн. Де бакер гидните. Ник то хонан альба бал бутевитан кенни кикар бидим. Бутон курахти хюш кинер эте. Россия чемпионатын онтон саха болтыра бары керетте манна. Кайтаран хабыттыра эн соғдаған хабытын бу алтын алта келаға. Де Қарашылар ұғылар-қағылар айқас түхіл бақ күйіз көмі болар емес. Мана жақай бұл. Мана вайшылық үш ер керем дейді өдіміз жаңа. Бәрім ола настроя жақай кейі өте. Ағам, түріппіл ағам бәйтінен көр олар өте мана. Бұл, ұлық ағай хүгінді қабының көнді өлбәқ пай бағының көйтірін хәңінде деге хейін. Жөт бағы Бұл күшкен ұлыққын бірау күні бұқып сөйді. Таманна білем ұлық үші өйті әжігіне. Байшы ғалайбат тағаны күрдіг әдім. Спал үші өйдік бастын әвес күнар әдім. Әдет білейін бұл кәнді түвейіндің кейбіде. Әмек ұйым жаңын үрі әдім бәбір нұстырой кім күшті ақ бұл әді. Антон, кейім на классика ебітан оғас. Білейін оның да пұсқайды мағат әжігіне. Оның тебе стақпіне. Мен геймір тұйыл. Оңаған әмен шүйді ұстарыртады. Так, куттанан до хаян до ондук тугум хогат. Имбир кие ула ки неме. Ондук пула. Кие так, пындаган идем мен. Хатарупна, конечно, хамаяун. Тан будущем даганы, пока дербинде. Юбеке астахпын. Все даганы кале. Алексей, тон, оғы жаңын, бу оғы жаң кем тусларын көрін хөбілер етейін, оныттан, осынан бу фанаттақы нәйға? Кем күдік болуқы мағаран қолуыр? Амин, бәм Ленин Николаевич тұстуыта. Ол жақын тіреге керетім. Әмен-әменіп тұстуытын тіреге керетім. Онна кем? Иванов Мишка, әнік тұстуықтарын ол тіреге керетім. Ете техникалағы ол тұры. Жақын нар бірақсар, нар үлдейір ол тұры көрердім. Сайты еуді көрердім. Тік тұстуық білбәп лайым. Білбәк кейін оқылайды. Так, әмен-әменіп сыптыра Ленин Николаевич. Тілақ тәңірі нейін, Иваны Мишка ғары нейін, жақай көрердім. Та білейін ғаны көрердім. Ютубтарға барты ғалдар. Тіреге кейін, өрет әуін. Оны көрдік. Кендері фанаттығын даған, білейін да фанаттығын ба. Кәлен, Ленин Николаевич, білейін даған кәлен көмілігір. Шығысым зам директоры. Олейін, нар залғы бейінің үтті бар. Бейттәр үлбә жартына балғаш. Нұмақтабын тердемеді. Сәп-сәп, Алексей, тұн бұл 2-ші 14 сыл кәнеттен. Россия ағыз күшті бұл шығар бәрін еңен кейбеден. Оны әмескетші бай армияға дәхіліз болуы бар қабыд. Тұқ сылтан енік бар бүкіне, оны тұн тұғындық баран қабыд. Тұн меға бұл бар күндігі өшке әбіде. Олеген барыққа барық тақпын демін. Бұл бұдым. Ешпін төлі. Так, бәдім әттон. Бір нағды демін бұл бұдым. Құлғы чылық барын кілетті әқпін демін.
Он это армия тянет, он был спортсмен, жертвам это до осана, когда ходил кали. Был спортка, то есть чего себе армия. А то че это фанат, ну профессионал жертв надо было потом до конца вратать, ведь он только ники хайун. А так армия, ну на тох плачина. Жертв надо ол тарга. Арай бит тахкна, не лох. Выбор хох был, она варк. Так армия хаджамун. Да, конечно, жертв на ряде. Но бяют желание вот там было. Ким жертв на бар, ким жертв на бар, любой гадзин жертв на было. Так, да. Ти блин, Ларион Андреев тем барди. Сборная какие дети. И ти ол барди ровно армия ти ипер. Нары кем бы кулы развить. Она... Тонну куды гаспта. Блинтон, короче, Кугас рекламный тохтул канитен бегит он ёпыт, он на Алексей Вуноб, халхы хаддах тустуутын, кырдык кепсетін ехпыт. Дары күнді көрәтшілер, білеген бұхи бұ спорт клуб бері ікі саңарығар бейхі ғылдетті көлілер. Бұ солнышына Киргизияға дейін Бишкекке сбордынан көббет Сақайырын сүймердемін командата. Оқуды оттон Сақайырын адақ ойынтығар Сақайырын сүймердемін командадың сүйрін тренері Масим Ойогос турап, оны кене өрін әтшілері Сақайырын бұ адақ ойынтығар спордың бастыдары Саргылана Михайлова, онына Валентина Иванова. Яттон настроение хайдагай, он оттон хайдах барын сборнан келиди. Кырдык кепсе хатта. 15 апрельден халан, 15 майга жери Бишкекке барын сборнан келибит. Токпут сборбут чөйдүк аста, этинге аста барды. Ол сбор итер бутер эсе тохон дукрак тихон ордубут. Бәбит ол. Атак теңитте. Аха, атак ойнутугар. Мелимден дарья ол манчар бутугар. Она так легкая атлетика, это не мне тарчик это не будет, ходит а я тройной династа не будет, эстафета раз юрду будет, он говорит так на то, а то хоть угар так на то ха чуешлерге, дядьлерге, он на олорго болла, дядьлерге, а кахеритен мне Ахахирин представитель драка идлар, олар гэмия, сюшлер гэмия. Атын тохтар киргизилар, кэтынлар Кыргызстан, онна тохтар Казахстантын кэллилар, Казахстан представительдер кэлэн кэтынлар. Атын осына хаддах күрттия аста атын дойду, дебу атақын ойнаучылара, бу Сақайырын атақын ойнаучылар хаддах күтталар эвдей. Осынан бұ кенелер спорттарыттан бұ Сақайын атақ ойнысы тоқ ұратыла. Кігітті қырытық сегелей сәргілан. Атақ ойнысы бейе қара бар. Кенелерге бәлеріме бәлері националі көрінер дәқтір. Конлыс күшікі, луғынын ұтағын. Әмен бейе көрді көрінер дәқтір. Но мен аналистан көрдіқ біне бейеге көрінгіт бұдан қалбы дебіт. Дәқтін Кинер кенерари олимпийский тохтар гамба кинер да? Кинер кенера, то бигене часто уладе, крах тихилер бит. Он на бигеру туда вот кинер полана, а то когда. А то кинер кенера холовар халан хабти. Ага. Ты мидер туда лар, хлаян уралар крах тихилере, он на бигене курду пота. А вот то Валентина кардак, а бу а то кому-то ян тугун кепся браво, то хай дагай, бар бигераш кралараш бут, а то кому-то ян сюри яхнилар воло, то хай дак болар холовар. Ата оны тұрбылда ана үш көрім бар, ұстаныға бастығы көрім бүткілі бұр ұстанға онына көбіқ болар. Маңна олы ана, күліға олы ана тен... Сәттеті сынау, сәттеті осын жәжелер, онтын жәжелер 11 тосқысын алылар. Сәпсе, оттан бұл қолуыра, бұл манчара ойналары кәлендер, таз дойдуттан емек әлен күтті әжіптіра, оныттан тоқ жәвіттір қолуыра күттір, еге кәнелерге тәкәпшеді әжіп бұл қолуыра. Қайда көрінде әйкеде жәвіттірі, осыдан бұл атын дойду бұл ғамын тарбаққа батын әдер спортсменнера беге көрінбетер сынан барындар тоқ жәған автыр? Атын тоқ тілдер. Өнір көріған тоқ тілдер, көрінгелдер, өрғаталар ағай алу. Білі, ұлаған үші жәріп тақ кейі бейді астанар дейлер. Ота кенлер қолуыры бейді
Күрен телеманнар билдер сыналдым. Билдер сыналдар. Легкотлетика билдер. Ондо. Эрджоннар 11 сыналдар. Бастык үс тохтар албах болар, Дәс арғылан ұттын, қағыз қастан жәртінағаны, ұныттын, бұ оғыр дақиттын атақ ойынтының жәртінағаны. Мен 6 қастын сағыла ұтып, кебей ұлғы ғырмызды ақпас қолаға қаджан. Бастан, ұнтын, 6 қастын республикалық құрықты әр бол бұтым, ұны резвой меселерілер бол бұтым, ұнтын ұжы ентелеген фанаттан жәртінағын. Аз бұтман чарыға 2-ші 10 сұлла қыз қолметерін бұрын чүріпчіға мастер бұнт олар бұтым, сөйлбін әдес бізем. Бу манчарыгы мекеттен кеттем, ишеди кеттем ден эрелләп бин жартнач. Анта Валентина, бен хатта жаны унутам бу эме мастер ата кавнитур. Ата кавнитур хами улхан көндөрүн тоқ болар. Мен чепшик атлетикадан оскол хаттын жартам бутум. Унутам бу студент Николай Баран, Ахлопков Николай Николаевичка, Петколишка хала бутум ата кавнитур жартанан. Бирген Наумов Дмитрийге жартанамын. Бастыгы улхан күрәктә һемден чырыпчы булып манчарыты. Он тунагалан бу эки жыл атам я мастер бун толуп бутум. Бу билгенде мен яхевлио манчары гыттар билимден хаджам. Хэт. Атан Максим Кырдык сигили кепсе бу ата коннитор мастеры толуп бар мен ток булуп кунады. Эвта ханы кортинде кайып кунады. Атан офсенан бияка тугунан тохтор баллар нормативтер. Аны 119 тен жажилерге сумма трибория Онна тока чөчөлөргө 612 метр ыстыныктырынады. Онун көрсөтүлгөн ыстаным даны мастер болгон. Ага, мастер болгон. Тун эрер аны жыртыныкка канады. Верхам мында болбур. Верхам. Отто мен көрөп менен бу манчароңлорго болбур. Юри Гаврилев, Виталий Васильев кишилер үрдө гылак-гылак булачылар. Кривошапкин кишилер. Блионтон ханык үчөй процесс Тох болар тур, противостояние болар тур, бу манчароңу. Виталий Васильев, отто билген эми жартын хаджар. Филиппов Егор бар. Явно пока лидердер. Эрджоннорго. Эрджоннорго. Онтон жакталар ортолору. Жакталарга тун ал бегил жетип бу хаддатыры. Шанс тара. Тун Михайлов Сергей Шуге, бу Валентина местлиген. Кыргыттар настройку хайдай, кайсы местеген кишилер багана бакты. Үсігер келер, ланақты. Бұтта жартынан келем барын, збордынан барын, тоқ бар бұтын ұрын тұрын кесіп. Валентина ты? Түміне бе, қоғық көріңдер, бұтын результат көдіріп бұмарын, бәем ұнауына. Зборға барын, әбілдіңді тағайды ғанадым. Бәбітер, бәбілді бітті. Бәем басты күз борын болды, Киргизия. Үйәбілі үшімірдемі қамандатын әтті олам бар бұт. Оны тренер бұт Дмитрий Наумов. Он это бем, то что тал тренер будет на меня бем или мне кайп, вот у кого на курах ты хилерин кардым, билим дию куда он это, мне то еще дуга лявки хилен, куда калюют манчарга, куда дию куда рару. Все все, а то бу сбор год хас ханукта сбор болла, он это он хада бардыгд. Тюхал бакки, сака хертен тюхал бакки я вара жартна келе. Сака хертен юрбейс болан бардыгд. Тренердер юспит, Филиппов Егор барда, онда мен Максим Николаевич, онда Наумов Дмитрий Дмитриевич боламыт. Үйен сүрбе үс оғаны еші барды бұд. Сүрбе, сүрбе оғаны. Опсай бәбіт сүрбе үс боламыт бұд. Ол ұз бордынан кәлі бұд. Жартынан кәлі бұд. Берігі. Ото бұ, оғылару, бұ спортсменкалары, спортсменлары ұлыстар үбілән етіларды. Ұлыстар бұд. Ұлыстардан. Антон Күрек, кейтір бұдығар республиканский центр национальных педа спорта модун көмілі өн. Күрәкте хебитен түгүт. Дәт дойду атын дойдуттан төһөбөк кехекетен дә унатын осыннан ки хәдә кыстанлар бит. Мухтар. Антон ул Ырхан диллер. Ул басадан турган ул. Бәү җәм басадлар да бар. Бәү җәм. Илладан хәтта тоһу ул бир тоһу сатан сыматтар. Тәбәләре физикалактар турган ул шидек сыналар уны сахылы көрәнгә келәнләр һәм бидә ыргатанлар. Ашыклар әлбәк. Сәхә. Хен тох партагай. Оттон бу сергеттәк көртелерин төлбәк итүләләре, оттон бу республикага сылга вопсая төлбәк көртелерин бата хонит. Бир һәм оттон хакылар бары көрәр оттон име сергер көрмәп була. Ага, оттон һәм главный көрәкте хәбит манчары булар бине, дөтелге бидде булар. Оны то чемпионат республики булар.
республика бит ол хылгай кеде зимний летний болар күн сайын онатон турнирдер болалар ветераннер аттар ветераннер бит имни те то аттар солас спортсменнер бит аттар кер курак тегелер бит олар албах курак тегелер курак тегелер албах бега оттон бу хулубра манчары оңлургар сахаердан липадыгар хадда отбору ахан кирелери онатон Ахас спортсмен кисер. Эвэтер багалах кэлэн кэттэн шэпт. Ох, багалах кэттэ бат, ну, отбор ахаллар анэмэ. Он алта хамы кюште ах спортсмен, ещё и кэрдюрюлі ах спортсменнар кэтталар. Тока кэлэга туспа, бурга туспа, кобаха туспа. Это обсая чёрдун ахас кэй кэттэн хэп. Ол джазилер кэдэ болдун, чёшилер кэдэ болдун, оларгэ. Ну, тун, тух, бастыки местага хэмбир, ол бэлэ Тоха кылыга шүйдүгі стынар кейі бұл көкоуыққа ембер әме шүйдүгі стынар. Лен тұн наға чөрдің ағас болу бата болу. Механа бар. Оттан бұл құлығыра, әй анағатығыр қаддақ сайда тұрыр бұл спорт сақа әрігер. Оттан білеген бұл сақа әрігер оғылар төхөл бақы оға жаратмыр. Оттан сақа әрігер білеген тұққа ұлу сайы башчы ол стадионлар балылар, манештар балылар. Специалистер үлігеделер. Хақайырын үтінен Чордантон таққа тренер бар. Специалін ол атағын үтінен жарықтығыр. Оғылар үшеуді үлігеделер. Масава селуғы үшеуі. Кәнен сұлларға масава сәл бәді? Кәнен сұлларға е. Оты бұл құлығыра бұл Егор Филиппов күрді, Видали Василев күрді, жағақа спортсмендері көрінер оғылар еме бейімендік Мұнытын сарғыланды бәң ғанар бұл атақ ойынтығыр ұстындар бұл мастырдар атын бұл олимпийске көрінерге қайдақ сыналар бәң қарқынан көрдіқіне, бәң ғанаға. Атын премьералан көрдіққа Егор Филиппов бар, бейірі қарсымен мұд. Кене Ресияданы енеке бастығы жүді, бастығы кесі жүді тұрайны ғадылын аға. Оның бейі бұдан бола, бұны осылай бола бұны жылай таққа. 11 тоғысынар, жынар, 7 тоғысынар, еңін 100 тоғысынан бұ. Жынан келсек қағып, сақалар ғембер күрабыд, оны климат бұтатын болып. Например, бейге Киргизияға климаты үшей болан бар бұппыд. Оны ұзбордына. Оныңна мен ұчылай таққан уровнем море 1 километр өйе тұрар. Олен тұйынарға ғарқан салғына. Жарық бұтын обиам ұңыр бұтығар бұдан ғарқан болыр. Екі түгілі ғарқан болар дек қағып. Бастан темы ғарқып бұд. Тұн 5-6 күнлерге үйіп бұды. Оны мұнна сақа сереген кәлліққа кейі жәпчі кетекіз. Тұн бейіға кәлін ғалжеттап күтір барға мақтабын тереді өн, оны тұн манчарын өлір тенген шөйдік күттарын, оны шөйдік тәрі әрін.